Welcome to the CWIF. I'm very excited because it's my first time in UK and I don't come for the weather, I come for the camp. And it's cool because this gym looks the first gym when I start bouldering. It's cool. I want to see what's happened when I climb because now I think I'm just a plastic man, no? Yeah. Hey, I'm good. Welcome to UK. And you ready for the season? I am. Yeah? Yeah, no, soon. It's coming. Yeah, I'm excited. I Yeah. feel good. Yeah. I think it's a little bit different this year. The level of all the boulder in World Cup and camp this year, I think it'll be good. yeah. It's the moment when all the climbers warm up before the camp. You know, I like this moment because I can watch all the climber with different level warm up. Sometimes, for example, the Japan guys, it's only mobility warm up, and after you climb a little bit, a lot of people go directly on longboard and just pull up. Sometimes you can build your own warm up, and sometimes it's good to have a good vision. You see the best climber in the world, the best pincher, the best coordination guy with legs. In all the videos, only boulder with one leg, he jump. And so it's strong in all styles. I beat all the climber today. No, tomorrow. Ok, un petit exercice pour s'échauffer. Déjà, je vais faire 5 répètes normales en pince. Simple. 1, 2, 3, 4, 5. Je change. 1, 2, 3, 4, 5. Et après, je vais les faire à 3 doigts. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 doigts. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Un doigt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Et en gros, après ça, on se fait juste à un doigt, mais que de l'excentrique. Donc on le plie avec l'autre main et on va retenir. Et on va juste le retenir. 2. Et on fait tous les doigts en excentrique. Donc on voit, je m'aide avec l'autre main. Le but, c'est que ça ne soit pas dur. C'est juste un warm-up. Voilà. Et après ça, on peut répéter quelques répètes. 5 à 10 sur une main en mettant un peu plus de vitesse. Et bien sûr, si vous voulez retrouver le produit, vous avez juste le lien dans la description. C'est parti! The system is easy. We have 30 boulders. Just we need to did 10 boulders, the most harder boulder you can, and you have 3 runs per boulder. It's cool. Just you need to be efficient, and it's hard for the head. We need to start. It's hard to start the first boulder when you need to choose just 10 hard boulders.
so easy because it's too cold. My skin is very dry. For the hold, it's perfect. Perfect. I climb only with my left legs. My right legs is dead. A lot of pain, j'en peux plus. Oh. I think I don't know how I can climb. I hope if I am in semis, we have a lot of no football there. I'm not sure I can touch the start with my second foot. I'm not sure. I need your help. Ah non, je peux pas. Je peux pas. Oh. Calma. I have finished the qualification. It's okay, it's good moments. Just a lot of green hold. My head don't want to climb on green holds. It's complicated to climb with the same hold, all the qualification and same color. Maybe after 1 hour I want to go. Just no, it's cool to share a moment with climber. Just hard to climb because I have a small injury on my legs. I think before I come, okay, it's work and I can climb. I think it's very hard for me, and we will see if I am in semi. Normally I am in semi. I warm up only my finger, my physical, and I go directly. Okay, we will see. No pain, no climb. Okay, just don't follow that all the time, huh? Okay. After, when I go home, I go check the medicine and I take medicine, physiotherapist, all just before I'm in camp. No pain, no climb. Okay, now I start my warm-up.
Today is a special day because I have injury in my legs. I think I can warm up in climbing, just maybe a little bit before I go climbing. Just we need to reflect a new system for warm up. Donc en fait la première partie, donc la mobilité, ça fait déjà fait depuis un petit moment. Là je vais juste commencer à échauffer les doigts mais léger, et en même temps je chauffe un peu les épaules, le tirage, les biceps. Et en gros dans l'idée c'est que je vais prendre mon élastique, je vais aller bien détendre l'épaule, donc me mettre assez loin. Le but c'est que ce soit pas très dur, hein, que ce soit encore, on est dans l'échauffement dans les premières étapes. Donc je vais bien détendre l'épaule et après je vais vraiment dissocier le mouvement. C'est d'abord l'épaule qui va tirer le dos, donc on va activer vraiment le dos, les dorsaux. Et après dès que j'ai passé cette première étape, là je prends le relais avec les bras et on ressent que là déjà il y a une plus grosse contrainte au niveau des bras. Je vais juste aller relâcher l'épaule, le dos, l'épaule en arrière et là je fais le tirage. Voilà, et j'essaie de dissocier ces mouvements là. Moi je me dis que je vais faire 50 répètes de chaque bras, donc je fais 10 par 10, hein. J'échange. Pendant ces petits moments de repos où je vais me mettre un peu de jambes. Simple, hein, on pousse sur les jambes, donc je vais faire des squats. Simple. Je descends un peu plus bas que 90 degrés hein, parce qu'on fait de l'escalade. Et en règle générale, on a souvent des positions où on est très accroupi, on doit se relever. Et après, je reprends au niveau des doigts et je vais changer de préhension. Donc là, je vais l'utiliser en mode pince. Et au moins, je peux travailler dans les pinces aussi, avec le pouce. Et pareil, on garde toujours cette même étape. On détend l'épaule, mais c'est d'abord l'épaule en arrière, le dos, et après le tirage. Ça nous permet de sauter des grosses étapes et de prendre un peu moins de temps là en fait dans les blocs très faciles. On va faire des blocs un peu très faciles pour mettre un peu de mouvement au niveau corporel. Mais tu vois, par exemple, faire juste quelques traversées, tourner en rond sur un pan, ça va être suffisant et après on va tout de suite pouvoir attaquer un niveau max -2 voire -3 directement. Voilà, mais il faut quand même bien prendre une bonne demi-heure d'échauffement au sol où on va alterner des choses qu'on a besoin. Donc moi ça va être des squats, ça va être des montées de jambes. Là j'ai fait une bonne première partie avec des élastiques, un poids de corps, ainsi de suite. Là je vais rajouter un peu plus de poids. Donc là je vais commencer par une contrainte doigt. Pareil, donc là je vais mettre des poids plutôt au sol. Le but c'est de soulever avec ses doigts, trouver la bonne distance. Et là je vais, au mieux de rester juste sur du fixe, je vais profiter de bien chauffer les épaules, bien chauffer les trapèzes. Et hop, je vais remonter les épaules. J'ai ma petite contrainte doigt, ma petite contrainte au niveau des trapèzes. Je m'échauffe bien les épaules, les dorsaux et en même temps les doigts, les extenseurs. Pareil, on n'oublie pas les jambes. Du coup, là, je garde mes poids et on partit en squat. Hop, et les gros muscles, simplement traction. Voilà, et le nombre de tractions, vous choisissez. Moi, je fais des séries de 10 parce que je suis assez à l'aise. Après, vous pouvez faire des séries de 5, de 3, de 2, de 1. Ça va dépendre de votre niveau. Voilà, et donc là, je vais alterner. Je vais refaire un tour avec les doigts, un tour de jambe, un tour de traction. Je vais répéter ça entre 4 et 5 fois. Là, je vais rester sur le même type de poids parce que j'ai pas plus. Donc, on va rester là-dessus. Mais je peux me permettre de partir crescendo, d'augmenter de 5 kg à 5 kg, de mettre un peu de poids, de gilet lesté, un peu de lest sur les tractions, voire même finir les dernières tractions à un bras si on a la capacité. Et j'augmente progressivement. Je me fixe juste un certain objectif dès le début, me dire je vais faire 5 tours, 5 séries, et petit à petit j'augmente de 1 kg, de 5 kg, de 10 et ainsi de suite. Ça va dépendre de votre séance d'après. Moi, après ça, il faut vraiment que je ne sois pas loin de mon maximum, donc je vais monter la charge, je vais faire ça de plus en plus dur. Mais si c'est juste pour entamer sa séance, d'une, ça vous fait une bonne préparation physique au départ et vous allez voir que si vous faites ça toutes les séances ou sur 3 séances, vous faites ça sur 2 séances, ça va vous faire progresser physiquement si on le répète régulièrement. Et ça va permettre d'attaquer les séances vraiment bien en forme et de les optimiser un maximum.
On est sur la phase où je vais commencer à faire quelques mouvements, à mettre un peu plus de force. Donc je vais commencer par faire quelques mouvements un peu no foot, sans aller dans mon niveau max, mais je vais rester essayer d'être dans mon niveau max, -1, -2. Et après ça, je vais mettre les chaussons et je vais essayer juste de mettre un peu de poids sur les pieds parce que du coup, j'aurais fait que du bras, que du haut du corps. Essayer de me détendre un peu pour être prêt à grimper, sachant que je ne vais pas pouvoir poser énormément les pieds correctement à l'échauffement et dans la compète. Donc je réserve tout ça pour 1 ou 2 blocs dans la compète. Les autres, je vais forcer un peu plus. I don't push with my right foot. Ça fait vraiment très mal. If you want a crazy game, I go with it. Okay. Just I can move my foot. Oh, maybe like that I can. Just tune the volume. Yeah, maybe I can. Okay. It's scary, it's scary. Yeah. Maybe it's a joke, yeah. So funny. Yeah. I just said something to you. Go for the power. No, it's a joke. It's a joke. Sorry. It's a joke. Just sugar for the power. Only that. Oh, elle a l'air cassée la petite cordeau là. In France, and joining for the world champion, Michael Mauer. Thanks for being an actor. So that's what the winner is. Alors ça c'est le pire. Avec la jambe tendue comme ça. Ouais. Allez, c'est parti, let's go. Now it's time for the pleasure, only for that. Sometimes you need to choose for who you come, for why you come in a camp. Actually, not for the results, only for the pleasure. Yes, see my pleasure. Oh, I mean, that's a pretty impressive effort. C'est quoi ça? One finger. Sorry about that.
la ce départ. Ah, j'ai mal. Come on! Come on! Yes! Come on! Come on! Come on! Come on! Hold! Come on! Hold! Come on! Yes, good! Come on! Come on! Good! Good! Come on! Come on! It's done. Okay, semi-final, it's done for me. With my injury, it's okay. I have a little bit pain in some boulder. I try to be efficient. I am efficient. I have 3 boulder. I think it's sufficient to go to final. I hope. I top 3 boulder and I'm very happy. And if I am in final, maybe it's very cool to continue the competition and climb with all strong climber. Yeah, I see you maybe in final. Just go over the mat and I will make a tape, then we will call the men. I'm in the final. That's cool. That's cool. I'm in the isolation with a strong climber. With my injury, it's okay. I can climb with my right legs. The injury is here, pain it's here, and I go climb. Only that. Yeah, just I finish my warm up, and after, it's okay. I go. Come on, Dave, keep going. Come on, Matt. These two people. Come on, Matt, still. Give it to support. Get back, come on. Yeah! Oh!
Ladies and gentlemen, give it up for the France, the Brazilians, the Sheffield. Yes, yes. Come on back. Yeah! Ladies and gentlemen, that is your 2025 British champion. Okay, it's done. It's done. The comp is finished. Max, the winner, very, very strong. A nice comp at the climbing works. I like a lot. I can climb with the best climber in the UK. That's amazing. I can climb with all my my 100% to my body. Just it's cool to share this last moment and with the public. So cool. And now I need to take a small break. I take a big moment for train only, just for training my upper body, because my leg is out now, and we will see. Just so cool to be at the climbing wall, the CWIF, and I hope my level is good for come next year. Ciao.